Campa Capitolina, qua è spray clara, un tutto mondo, sunt exemplaria cui usi psius signi in multis locis mundi. Sed, dicamus, anche se primi geniam statuam. E origo ipsius non est omnino plana nobis, sed putamus etiam etruscos, fecisse hanc statuam, atque postidia Romulum et Remum quos infantulos hic videtis tempore venatarum artium posticos esse, sed totare secundum me satis incerta, nihil hominus mis ipsius oculis posse videre est res mira, et huc accede, Paolo? Accede, accede, grazie. Quia forma forma huius bellis circumcolum valde placet mihi. Quae saepe ex non ex multis angulis dicet videre, huc veni quae so atque hoc angulo quaedam pulcrituda est in forma technica dicamus, ea ars hominorum antiquorum est ea res, quam certe renatarum artium artifices conati sunt imitari. Ecce imperator Marcus Aurelius, haec statua est primi genia. In foro Capitolini est exemplar, sed videmus hic de veras est sim primi genium ex aequo autoro post Christum nati. In seis capitolinis possumus videre plura mirabilia, inter quae equidemus statua hoc signo atque illud equi sunt primi genia graeca, id est interrumpe avemus multas multas statuas et formas cultas quae sunt forma graeca, sed sunt exemplaria romana marmoria. Tamen primi genia plerumque erant aene mirabili. Ecce canes Romani antiqui. Equidem admiror vehementer hancrem. Post me est pars primi geni muri templi Jovis optivi maximi Capitolini. Et ac pars praeseruatast in ipsis museis Capitolinis. Possumus huc venire con certe sunt multae partes, multae res in tota urbe Romae, quae sunt praeseruate nostra tempora. Nihil hominus est admirabile, non est quae possumus videre hic et tam bene praeseruatum, et si certe ruina sunt in avisebus. Videmus apices vocalis lunga lex. Aspicide post thesauros, ecce forum Romanum antiquum, templum Saturni milites, illic potestis vedere arcum titi, certe, illic huc accede Paulum, post arcum severi est via sacra, quae ducitur sub arcum titi, atque illac ad Colosseum.
Latricium aedificium illic curia est Iulia, quid amplius est omnia hic basilica Aemilia, basilica Iulia corpore est, Palatinum, illic est mirabile visu, nonne? Quid amplius hic aspici potest omnia, est forum romanum.